ndagitari mutaaramu ni agutariria gukonie menopause. Emde kere mubango wa uria daktari tukeiwa tukiariria gukonia thina iri weki stage ya ekuru ira yetawa menopause. Na menopause ni stage ya utoro kana maisha kiri mwekuru rira ikinyaga gatuika ati kuona periods ka pirucia kikathira nuntu bwa kuthura agukura na hormones ira iretaga periods ikunyia mwiri wake. Neo tuga mwekuru au kinya menopause rira akara mieri 12 kana nkuruki atakuona periods na still kwa ati gutumira ndawa ya family planning yomba kuwene kurigiria period yeya. Kura mwekuru akinyithia mianka nkuruki ya mianka 45 na ati kuona period na akara mwanka umwe na ati ona period otumba kuga kama mwekuru agukinyithia menopause. Rimwe no wone mwekuru atakuona period na atuika ukinya nkurukia mianka 55 na atuika na kwambiria kuona ndamu ikiuma kairi njira ya uchiari. Ino nio itietawa period ni ino ni wa iri abnormal bleeding ya uterus na yomba kwegwa iri ndariri ya thina ingi kiri njira ya uchiari na ukaya kuwa mwekuru leo utika kuona period arafu akambiria kuona ndamu ikiuma kairi na bwirite kuona daktari nontomba kweni ndariri ya thina ingi ira kunindi onekana kenda yumba kuthirwa. Neo period dato kuga menopause menopause ne yana challenges yayo nuntu rira mwiri watuika utena hormone ira iko itethagiria muno ta ino hormone itawa estrogen nguwa kwena changes mbalimbali ira mwekuru wa kiona. One to kuga mwekuru atia kuona period. Gento kira kengomba kuga kiona ire ndariri ya period ya menopause yo kwegwa kwena changes kere mwiri wake ora ombo kwegwa ukireta thina ta ino tuga ya hot flashes. Hot flashes ni yeyanagia muno yata okirutira mwekuru kwana kuga kirutira gikingi gikeja then juma ya ndakika inka yatuika ne kuthira no shito hot flashes na muno shijanagia nontu bwa menopause. Ndarire ngi mwekomba kwa kionaga kinyagi karibia menopause nukwegwa kweremo kwegwa akewa ena sweat muno na muno utugo watuika mwekuru mami agaukira agisweta muno na atuika ne kuthira kaire araka na mono ntuba sweating inu na kiruguta kigithage kuja utugo rwe mwekuru na kinya changes kere the sleep pattern watu akinyata dira au kira utugo atuika atiumba ko mama kaire na toro ikathira kabisa. Ino ageni oso ni ndariri ya kone almost nyiyete mwire na ira mwekuru na ukaribia menopause kana already agukinya menopause.